persoalan malik ni, ni duduk. Teduq wah. Ni malik araq milu-miluan, bos kecimol milu-miluan, sepil gaji, sepil gaji, nang suruh joget, to time basung, klien bawi, unik payu. Iya, aran ndeq berpikir dewase no. Aku asli. Lillahi ta'ala, wi tok lanjakan joget ke Pargo ya, aku guru. Araq malik separo sama aran en tampung sampai kuok cucuk no nih. Kak, iya sama dia no, iya wah, iya dia otak. Coba lamun bau semetonku Mister Dapin, saq dia ndeq kemana ingat video dia kan, lamun bau ja kirimang semeton dengan WA, barek DM nomor side. Anu, pukul, molah ke, bareh ke telusuri saya pen anak buah no, molah ke hubungi bos no. Bang Ardi, oleh tu terkena Jawahara oleh grup baru waktu kirim. Nah, iya. Coba kirimang, Pak, coba kirimang, Pak, ndeq kemana ingat aku no. Saya pen anak buah no. Tampung dengan anu, DC Karisma, DC Karisma. Nah, sama dia no kan, adik ke molah aku lawan hubungi bos. Wah, Bang, jangan terlalu baper. Mahdan semetonku ndeq nape baper laguq lamun ite-ite ne jaq, lamun ite-ite saq berkepala dingin, saq tao bersikap, sikapi dengan bijak no jaq. Bau siq maklumi, aran jaq kanak, masih labil, malik SDM. Ya. Dalam tanda petik no rendah meno. Mungkin tujuanne no bejoraq, ndeq naraq maksudne meno-meno. Laguq kan aran masyarakat lueq medsos ni kan. Ye lueq dengan bedoe kepentingan semeton. Ye lueq dengan kepentingan. Kreator bareh tu berkepentingan, kejar view. Malik saq berkepentingan lain anu, ye berembe entan ini. Tao pejatuhan aran kecimol, akhir mun pelagak kecimol kecang. Memang dugaan aku masih ye, sengaq kembeq naq, Gong, sengaq kembeq nani nu taun politik. Heeh, nani nu taun politik. Jadi ya, Bu, malik kita kembali juk ite meno selaku pemain kecimol maupun joget. Ndeq terlalu ya, cari pembenaran leq ite. Amun udah salaq juli dengan ampun maaf ya, aneh jamaq-jamaq. Ya, pok aku no, aku mewakili wah aneh semetonku sai saq merasa tersinggung, sus semeton keleq rantau ni saq begawean leq sawit. Sai saq merasa tersinggung, aku wakili nari-ari saq belebih-lebih laloq entan muni ni. Sengaq ndeq ni araq kebijakan. Guru sebenarnya, meni jalan terbaik. Ingat boyaq sai saq piaq PTT ya, mu iya suruh klarifikasi baru selesai masalah. Mun ite ya, ende mah, ende peduli ya. Nah, meni, meni, Agong. Kan iya saran keleq oneq kan. Kan iya saran koneq nu, iya saran koneq nu. Langsung ke, setelah ke piaq video nu kan langsung hubungi saq taun bernaung, saq bersangkutan dia bos. Nah, coba suruh anak buah mendeng ampun maaf, piaq video klarifikasi. Nah, ndeq sayan belo. Ndeq sayan belo. Pokok ndeq senggol para TKW, bos. Ndeq nape sekedar TKW, semeton, apapun profesi, ndeq sekedar TKW. Maraq uni keleq piti nu boyen semeton tu. Yaq jari pengemis, yaq jari copet pun ndeq naraq hak ite nu yaq sampai merendahkan. Yaq gaweq apapun nu alur, wah, yaq selame nenu nu gaweq, ye jalan idup nu jaq aluran bae. Ye gaweq ye dait tu, ah. Ye dait, kembe anu laloq, apalagi semeton-meton leq. Ni pun pemain kesekeq ni semeton, pemain ke aran Rusdi unine ni. Pemain kecimol ke ni, sawit begawean nani, mu. Ndeq mungkin aneh nie pun ya sepakat siq uni kane saq meno uni joget saq muni piaq statusne saq uni meno personil mu ketuan apa die. Sawit, sawit don begawean dah die. Dah, Pak Ketua, untuk saq joget saq telu leq Mitra Megantara no kan? Heeh. Nu bukan anggota atau personil kecimol je, ngapa itu adalah salah satu oknum. Ye ngapa? Heeh. Kan ye acong-acong kreator saq ndeq ketaon kene otak bawi nu, ye ndeq kegawean sebenarne nu. Iya, iya, lantaran mulai permasalahan ni. Heeh, saq ngaput, saq ngaput. Dari salah satu anggota personil kecimol, jari kan merasa tersinggung jadi si para anu ni, dari iki maraq mengadu domba lah, maraq mengadu domba lah. Engkau semeton kan oleh awal oleh muni semetonku kan, muni. Saat-saat ni kecimol ni nyengken tepite celah nembe entan saq bau tecegat. Memang mun tebubaran ndeq tao semeton laguq saru tan tematiq kembeq nah saru tan tematiq nu tecekal tan bilang gubuk, bilang dese, meno-meno tan sekeq, tan sekeq jari nah ngoneq-ngoneq duduq nah. Iya, pok ke, iya, pok ke. Mari iyo nike pade kenan kan, baik tejaga entan, tejaga sikap tu nike kan, jaga tutur bahase ente. Ndeq sampai araq batur-batur ya tersinggung nike kan. Iye doang uleq muni sebenar leq awal leq pade peringat. Laguq kembali hau nike maraq baruq no kanak masih labil mu malik SDM rendah meno jarin. Melen teserot telin dancer saq telu no. Ndeq napel dancer epe perbuatan no. Araq acong-acong kreator yang ngupload ndeq dancer no semeton. Jamaq-jamaq bae. Engke iye beng ke pade melengu aku isiq pade timaq searan meleq view beleq laguq la ilah lamun leq lakar perkeruh suasana keadaan no yang mengadu domba no. Masih neq maiq siq neq belet kepeng hasil semenoq no kene ke beng kene lah. Malik endah. Ni bareh dengan saq te-upload ndeq ketaon ape-ape, maiq penira mulai nunin tehujat, lai nunin matun tele, ndeq wah jari manusie, ndeq wah jari anu, nunin pade tekene kayak joget-joget ni. Mun tukang upload cemus mau dolar, be baso, ngene payu aku. Agong, saq anu tie laguq tetu nie piaq pernyataan tie joget tie entan saq ndaq level lah bersaing ke TKW ape ni tetu nape ni? Kan akun bodong no, Guru, akun personil bodong. Kecimol no, piaq anu, ape no, piaq akun. Iyalah, piaq caption saq kene ndeq selevel kance anak rantau, anak kuli bangunan, nah, kuli sawit do ning kan. Oknum tie kene kan. Oh. Meni, meni, Agong, Agong. Apran screenshot-ang bareh anu tie, kirimang kanu link Facebook kanak tie anu tie. Mbe hapus, Guru, cuma screenshot-an doang masih anu, aran-aran. Screenshot-an. Screenshot-an masih kan? Simpen, Pak, screenshot-an tie, Bang. Bisa kita pidanakan itu, Pak. Itu bisa kena pasal Undang-Undang ITE itu, Pak. Nama baik gitu, Pak. Iya, iya, sengaq kembeq nani wah araq aturan, apalagi nani jike tegodok awik-awik, kan, meno. Saq ngupload maupun saq berbuat nani nu tetap akan diseret ke ranah pidana nani nu. Joget nu tekenaan pasal porno aksi leq tu. Pokokne aku jamaq-jamaq semetonku, jamaq-jamaq ndeq rede, jamaq-jamaq ie terpukul kemilu siq unin pernyataan nu laguq ie kembeq nie poq karu piaq klarifikasi nu, ie miris kengat dengan saling sumpaq pade iaq keleq nu bareh geser meni entan kanu scroll beranda YouTube ke beranda TikTok ke, ie monyan dengan saling sumpaq. Audio dan sana nu coba dengar sekali. Kanak, kaye lamun ndeq araq dengan begawe berarti personil Kecimol ndeq mangan, iye, uni. Lamun ke ndeq mangan, ndeq irup sampe nani. Mase caq bilang jelo, caq lalo mangan jok balen dengan. Beras bedoe ketu bale, kepeng bedoe, kendah laguq ini hobi, guys, tidak bisa melarang hobi orang. Ber, maju, Ber. Don. Jam pire bekeluarge leq bale, mending jam pire. Boyaq jok bale ketempung meh. Timpang sampe kowok cocok. Aduh. Jonggat tebalik ni, jonggat. Kesehatan sepale lalo. Gara-gara siapa kecil, kamu mangan sepale lalo. No, sideq dan dinarotang atau berembe. Bukan meraos sama ni meniti mari bebe. Bu, waktu saq puase nu libur dengan bekecimol sebulan. Laguq kini saq idup sampe nane saq selame sebulan nu. Aneh, are siq nyaur, are siq bebuke, bu ape nu, ape contoh, contoh. Ambil tentang malik. Nane dateng jok bale ya, Kuripan, Kuripan. Ah, Kuripan side ne. Ya ketampung, keluarge, Banjar. Waduh. Personel Kecimol nu muni ni. Udah. Ya, masuk ke Nah, saq maraq-maraq meni nu, Pak, kan. Iye sike perkeruh suasane ni. Iye, wah, sike perkeruh suasane. Sebenarnya ape kesulit? Dia balas video leq anu, gara-gara ndeq anu, mun ndeq araq langan, mun ndeq araq dengan tangkep, ndeq mauq pade anu, tengrodok. Anu, langan bekecimol die, nin tekene kan, ade, anu, komenan. Iyelah, sim balas saq baruq ni. Aoq, paham ke memang. Saking kembeq, saking emosi. Saking emosi, gitu kan. Dengan saq muni tie. Sumpah, memang bedait leq langan, malik mate. Iye kene kaku nu semeton, iye poq kaku nu ngendeng ojok dengan saq bersangkutan. Maraq, misal maraq uni baruq nu Agong kan. Tie kan akun tebajak, akun bodong kan, muni tie, miaq postingan tie. Dia saq epen awak saq dancer dia nani ya piaq video klarifikasi bahwa akun dia nu tebaca. Dan ndeq ngampun maaf. Jari wah lamun tetu mule ndeq dia wah gaweq kita pidanakan yang membuat postingan ini ya go. Betul, Bro. Salah satu personil kecimol endah saq kene anu no. Kerja kalian apa? Kuli sawit, tanam tembakau. Anu no, anu, Nazia. Nazia, Putra Azia aja ke dia aja. Nah, dia aja berdua yang video dia aja. Sempat kebuyen dia. Bener dia lantaran dia salah satu kunci beleq dia. Iyo, leq nawal dia. Malik araq. Nang panas jadi. Oleh awal, oleh nano ne, kerjaan kalian apa? Uni nano, ya. Nah, iya. Iya, awal dia lem panas ya dia. Nah, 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 nah. Agak iya. Intine Bang Hardi ya mele tenar nih intine. Kalau iya, wah semeton. Kalau bisa sih, kalau masalah hukum pidana tetap sih nya. Kalau ndak diamankan ini orang-orang ini, betul. Selesai dia. Meni semeton kenani kan wah ketaon ke akar permasalahan nani maraq uni baruq nu ye oleh awal nandu kan karena personil Nazia atau Azia? Nazia, Nazia pemain suling. Nazia. Nazia. Semparu. Ah, lemaq aru aku no yaq kekumpulan saq muni-muni dia maraq entan pemain Azia kance araq engat ke Disia dah engat ke. Disia dah engat ke kan? Ni andah joget araq sekeq ini malik ya kok anu sepil gaji langsung ngebos milu anu no ya bos Panorama langsung milu anu sepil anu ke perido gaji nah seminggu. Ini kena gaji seminggu sengkar 4 juta basung dekat sadu. Iya aran pembenaran dia Gong, iya aran cari-cari pembenaran ya memanas-manasi mendie nu intine ini dulu masalah lama mendie nu sayan bilu masalah. Coba nau. Bang Hardi, Bang Hardi, Bang Hardi. Lamun neni ndeq selesaian, setiap penaraq taun tetangkep pasti naraq ya kericuhan. Betul semetonku. Iya. Harus sih, maksudku Bang Hardi ngene, secepatnya buat VT, nanti secepatnya di-share. Itu ada semetonku, ada itu. Ada di akun saya ada semetonku. Coba ditonton itu nanti. Laguq lamun amaraq mendie no ja Bang Hardi. Iya. Dia nama untuk sementara. Iya. Ya itu tuh sementara. Nah, nanti saya agak tadi juga saya sudah minta yang bersangkutan untuk membuat video klarifikasi sekaligus di sana permohonan maafnya. Kumpulan saya ngeraos-raos ini mau ke studio sida tak suruh klarifikasi ada solah wah ada nano ada molah aja tutur kata bahasa ada nano. Ini Bang Yudi. Berembe datu? Amun neni ya, Dek. Dendeq semeno Firman, semeton. Sabar, sabar semeton Firman. Pada tahan dik deh, aran ja. Lamun dia pada jauh api. Jam sekeq wah nih. Siap semeton Dapin. Terima kasih. Nggih, nggih, semetonku. Ampure semeton lamun araq menyinggung ari-ari teni. Siap, siap, siap. Oke, siap, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jait jemaq aran kecimol isiq. Iya, wah semeton kalu. Wah, Bang, den ini ya damai dia batur kuli sawit wah pada panas lapun lemah nasi. Den araq kata ndeq kata damai membatur Lombok no semeton mun wah lawan solah. Bembe kepanas dengan bembe keteging dengan mutuah lawan solah mutuah merendah insyaallah. Iya. Lodi, Lodi semeton tiang sebagai kuli sawit, ya mewakili lah ya raos senani kade berembe dan kade tadame nende nak berpecah belah. Nah. Iya. Akaq intin semetonku maruq ni saq baruq no. Tiang selaku ketua akaq NTB ni ya endeng maaf no. Jo sipaq side pade saq merase tersinggung siq statement saq mun piaq siq ari-ari seni maraq oknum ni kan ndeq sampe dah kecimol no selapuq entaq anggep rendahan pegawean batur-batur saq leq sawit ni. Malik yaq ke suruq ari-ari saq muni ni piaq video klarifikasi maraq unin Yudi Anggata baruq no akun kan ya baca akun ni. Yaq suruq dengan saq bersangkutan no langsung piaq video klarifikasi sekaligus endeng ampun maaf itu. Malik yaq ke empuh dengan saq bajak akun dia, saq miaq dia, aperan Facebook no neq no, di. Personil kecimol aran anu. Ah, personil kecimol dia. Iya yaq boyaq nani dia semeton. Adeq dia memang iya tu Dalang biang kerok nene kan isin gaduh ne. Mau ujung-ujung nendah tiken korban selapuq kecimol lain. Ya pok aku jaq semeton jamaq-jamaq. Ndeq naraq ide-ide ni ya wah rendahan side pade saq begawean leq sawit, leq rantau ni. Bahkan justru aku ni jaq empati luar biasa tentang anu. Nah, kembeq nah, personil kite doang pire lalu ngerantu begawean leq sawit, termasuk ni aran Rusdi, aran leq tengaq ni. Sawit masih gaweq di Malaysia ni, ndeqman personil ke saq lain. Muq ndeq naraq tujuan kayak meno meni aku ya sampai bele unin pernyataan saq maraq medie merendahan profesi batu bater saq Wah anu bade wah napus bade aku personil kecil laguq masih lueq anu apa nang screenshot-screenshotan unin saq posting anu ya sih mulai panas ya mulai pada saling sindir ya ampun piaq video saq kanak-kanak ni nendah. Angkaq sebenar naku jaq, enggaq naku jaq. Udiq ah. Nani no sai pen personil no, ye ke, yaq telusuri sai pen personil no, langsung bos yaq teken. Bos yaq teken. Sengaq kembeq nani gantoq no leq bos. Ade nani maraq unin side no disi pen personil sewah muni no. Bos nanu yaq kanu no. Adeq nie anu anak buah no. Adeq naru endeng ampun maaf, piaq video klarifikasi endeng maaf. Ya, ada. Lamun ndeq meno sengaq tetep neq belo saling timbal, saling timbal, saling jengah, saling panasin leq meni nini ya duduk. Boleh maq leq langan tao bedait meno mo iye siq neq ure. Maraq unin semeton acuh setia. Pak Ketua. Baik. Kang, Kang. Ini juga kan masalah anu maraq unin Bang Yudi orang kan. Heeh. Bos Panorama hak kenen bagi anu bagi kepeng dancer no kan. Heeh. Tiang masih kan salah satu personil Panorama saq milu oneq hadir. Heeh. Tiang sekarang ngoleq maksud tiang Bang anu Pak Ketua. Nah, terus mas cerita oneq no kan dancer ni kan dia dapat gaji selama seminggu. Nah, Heeh. Iyalah. Terus? Iyalah, dia tebeng gaji noneq tu. Dia bait gaji noneq lah. Heeh. Iya, mun tebeng. Nah. Aini, Aini. Aini kance Ayu ni tu. Heeh. Nah, no laguq kan saya mempermasalahkan anu, iya, Bang Nuri, saya mempermasalahkan sa. Dia kan gaji neng kancen dua, sa keluar kepeng dia araq 4 juta. Apakah mungkin anu kan segomplotan jari laguq ya sim pada sobo ya sim pada panas. Sane sanu unin tekena pada tekena. Anu ke sa aran tan gentrot sa kena sepil gaji, sepil gaji ya sim pada panas sebenarnya. Angkaq iye sebenar meno kan saq medie-die no ndeq ne selesaian masalah, saling timbal, saling timbal, saling anu doang meno jari saling jengah meno ndeq nini selesaian masalah semeton. Soal dengan kuli sawit, kuli anu babu-babu Taiwan anu pejuang devisa ni mbe-mbe bagian 25 juta, 15 juta gaji ndeq wah pamer. Iya sim pada anu sebenarnya. Anu menurut kita nek Bang ni kan soal Aini kan wong oneq yang dapat gaji ni. Heeh. Tetap pamer malam ni iyalah. Kak memang iya paham keno jaq hak nie semeton pire-pire mauq pire anu no laguq kan sendeq naraq persoalan ni ndeq naraq masalah ni kan sendeq neq meni meno kan iya jari memicu kegaduhan doang le pelai sama dia no metonku. Jari na masalah kelueq mauq gaji pire ngongoneq ndeq mauq gaji no jaq urusan nie memang. Laguq saq ni kan masalahnya kan panas. Coba lamun bau jaq apa salaq dengan ampun maaf, ngendeng ampun maaf, ngendeng klarifikasi jok. Pada solah. Tapi menurutku nah pada otak dingin, berpendidikan, mindsetnya bagus, kepersaudaraannya tinggi, bisa diklarifikasi walaupun sekedar dengar kita live gini ngomongin masalah ini dia jadi bahan. Bisa sebenarnya. Betul semetonku, iya, betul ya. Semeton, tetu gati semetonku. Soalnya politik. Assalamualaikum Bang Hardi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa permasalahannya, Bang? Nggak ada permasalahan, cuma pembahasan aja. Ah, iya, masih kita abang ni tendeng maaf kan, kita pun saq jari kuli ni niki kan tersinggung tara personil Zia Motik saq pinaq piti kena kerja apa kalean ni kan. Kuli sawit. Tanam tembakau pegi nyangkul ni mana paten ni kan. Minimal personil kecimol lah, unin kan. Nah, jari nite sebagai kuli nu tersinggung kan. Bocah ya, iya. Bocah jamaq dan iya, di, iya wah kanak-kanak ni, iya labil pemikiran, labil. Sedangkan abang ndeq personil senior doang ndeq araq muni. Ndeq naraq, iya. Ndeq naraq semeton. Nah, intinya kulit sawit araq kepentingan, araq mau pecah belah. Namanya persaingan, ndeq tahu dia kan oknum kiri kanan. Abang kan prinsip kan. Saling hargai apapun kerjaan itu, jangan saling merendahkan. Ah, iya, jangan saling merendahkan, sengaq ite ni pade Lombok doang. Laguq aku iya siq teheran siq personil-sonil maraq base ndenu Abang Ardi saq nane-nane nemilu, saq nane-nane taun jari personil. Sedangkan saq senior doang ndeq araq. Iya siq teheran. Sampe aku bengaq semeton jamaq-jamaq kebiane, iya unik dia auq kanak-kanak ni kembeq ndeq nuah pikiran dampak nunik saq asal pade muni laguq. Nah, iya, nah. Justru itu kan. Aran kanak koh laguq ni kan malik lamun leq medsos ni kan ndeq pade pola pikir semeton kan, ndeq selapuq pade jauq kepala dingin, berpikir bijak, mungkin ndeq deh sampe kegaduh maraq mane ngono kan, laguq kan ye lueq dengan bedoe kepentingan leq de kan. Nane malik araq aku personil nuah kelebihan malik seolah-olah ulah walantung TKW mun hine nu kan ndeq level. Intine mele tenar wah. Dene sampe tidak bareh TKW, TKW tiang kan jari seye salah Abang Ardi. Seye leader. Iya, wah. Ndeq napa nie saq jari personil saq bos-bos meg anu kesonen ni ye leader. Tetu laluq meton. Sampe piaq aperan piti dia meton buka dulu akun kan ni. Pikir lain lah. Piti laguq sesuai lah dengan omongan, kemampuan, tedait. Maraq unin saq secara anu no kan. Ni ampoq lebih tesuruq sepil-sepil gaji nan siq kulit sawit ni. Iya, wah, ndeq tuah salahang keson, ke ape, ndeq tuah cuma personil. Oleh ite ni ya pada sombongan terus. Yang pokok kena menua aku jaq Bang Hardi coba pikir ndeh, pinaq piti dendeq hina-hina kulit sawit. Araq doang antare salaq sekeq personil tiang keluarge jari kuli sawit. Nah, berembe andene tersinggung. Iya, jamaq-jamaq aku semeton, jamaq-jamaq ite semeton. Personil keduang araq baluq lalo jok Malaysia semetonku, termasuk ni leq bawaq keni Rusdi ni Malaysia tao masih sawit begawean. Angkaq iya. Aduh, personil Pandawa lah, siang kuli sawit doang. Lah ilah jamaq-jamaq semeton ganeh ya sawit doang tipaqan personil ke. Aku doang ngeten abang. Personil kecimol Merpati gancang lagu ndaraq. Wah, iur-iur. Ndaraq semeton kene bocah-bocah ni saq muni, Bu. Ni saq anu, nani saq anu ni, kuli sawit dengan saq kembaruk-barukan pemain-main saq nani-nani anu. Nah, kayak kena menu Abang Yudi. Yang kena menu saq nane-nane geti ketahuan arem mes anu ni media sosial ni. Nah, iya. Iya, wah. Sekarang media sosial ini intinya ada kepentingan yang bodoh sebenarnya yang nguploadnya. Yang nguploadnya ndak mikir dua kali. Kalau dia mikir dua kali, oh ini ada hukum pidana enggak? Intinya itu. Semua perbuatan pasti ada resikonya. Ini kecil masalahnya. Itu kita lihat di Jakarta bagaimana orang-orang itu dipanggil sampai dikurung, ukurannya dilepas aja mati. Itulah contohnya. Intinya di belakangnya ada kepentingan, ada mau merusak, melemahkan semeton kita yang di sawit. Itulah intinya. Tadinya, oh iya, seakan-akan rasa panas mau pulang aja, mau cari orangnya gitu. Siapa ndak di sini, saya ndak orang sawit, saya ndak orang cimol, saya orang pariwisata, saya telaah, saya kaji, saya cuma kalau intinya sebenarnya ini mau pecah belah. Ada oknum yang mau Iya, yang ada kepentingan di sini, saudaraku. Ada kepentingan di sini. Makanya saya sudah sampaikan di PT saya tadi, di video saya. Di sini saya menduga ada pihak yang punya kepentingan untuk membenturkan antara personil Kecimol dengan masyarakat. Kenapa? Kemarin-kemarin ini, kemarin semetonku, kita didesak untuk dibubarkannya Kecimol ini, dibubarkan joget itu, tapi itu tidak bisa kan? Itu tidak bisa dibubarkan. Akhirnya mungkin ini, mungkin dugaan saya, dengan cara inilah Kecimol akan dibunuh secara perlahan dengan diadu domba. Padahal itu kan oknum yang melakukan, kan? Oknum ini yang melakukan. Tapi ini ya maklumin lah, ini tahun, apalagi ini tahun politik begitu kan. Ini tahun politik. Iya. Sebentar lagi kita akan pilkada. Nah, jadi apalagi gubernur kan, intinya gitu. Ada banyak yang punya kepentingan di sini, semetonku, banyak. Iya. Kita sepaham di sini, semetonku, banyak yang punya kepentingan di sini. Artinya di tahun politik ini juga ini persoalan ini bisa digoreng-goreng ini. Karena apa? Sebagian orang saya dengar kemarin memang sempat menyinggung arah dukungan AKNDB ini ke salah satu calon gubernur ya ini, tapi mungkin dengan cara inilah mereka akan menyerang kita. Tapi ya saya selaku ketuanya, semetonku, saya selalu mengingatkan kepada teman-teman, mari kita saling menghargai apapun profesi kita, entah dia tuh mau pemulung, mau jadi pengemis, mau jadi pengamen, apalagi ini kuli sawit. Kalau kita tidak bisa membantu, minimal kita jangan merepotkan, apalagi sampai merendahkan. Jangankan orang kuli sawit, saya sendiri orang pariwisata merasa tersinggung sih sebenarnya, tapi saya telaah sakaji, oh ini, lihat omongannya, kalau dia memang orang itu benar orang akun itu kuat, dia mikir dua kali untuk upload. Nah, mungkin suatu akun itu memang dia mau cari tenar, tenar itu memang lewat yang jelek-jelek, tapi Iya, kalau dia mikir dua kali, dampaknya itu lebih banyak uang dikeluarkan. Gini kan juga kan, saudaraku kan, masyarakat ini, masyarakat umum ini kan tidak bisa apa, memukul hanya satu, hanya pelakunya saja yang ditembak begitu kan. Tapi kan imbasnya ke semua kecimol sekarang ini. Semua jelas kecimol ya. Pasti dimatikan, betul. Semuanya, mau dipunahkan kecimol, ada Makanya itu sudah. Makanya saya membuat video tadi untuk agar masalah ini bisa agak mereda begitu, tidak di apa, semakin melebar, dan saya sudah meminta kepada ownernya untuk segera meminta yang bersangkutan untuk meminta maaf dan membuat video klarifikasi. Jika itu memang akunnya dibajak, kita akan kejar itu yang membajak ini. Nanti urusan Polres itu, saudaraku. Iya. Kita akan kejar itu. Ini ajak tanya keluarga side yang di sawit, yang personel kecimol, pasti dia darah di, apa, otak dingin, dia ngerti. Dia orang senior, dia orang pengalaman, dia apalagi lama di Malaysia kan. Tapi dia lebih tahu, oh ini yang bawah-bawahnya bagaimana. Pasti dia tahu watak-watak kita ini ndak memang saling menjatuhkan, ndak mau saling mendukung. Anu, Guru. Oh, assalamualaikum guys. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dekekan Bang Hardin deh, personil di Mall Merpati agi penuh kan? Nah, kan te taoq nenu Malaysia ndaraq bewah. Angkaq lapuq ane, angkaq batur-batur. Aku kenal endah batur kecimol. Iya, bos nenu kan. Iya, Andre. Ndaraq bae muni. Ndaraq, ndaraq semeton. Aku leq grup kedua. Pokokne ni to inti nah Bang Hardi, personil-personil saq nane-nane ketaon. Iya, wah, kanak-kanak ni. Maraq uning saq baruq nu kan, saq personil senior jaq. Iya, iya. Kita. Coba beketuan kita ngiring paling hobi kecimol ni ya Bang Hardi, paling hobi temu ya. Kuli sawit. Salah kecimol sei ke kecimol nu memang hobi temu ya. Kuli sawit. Yo. Kuli sawit. Ya, ya keketuan sekedi ni, Bro. Apa kata-kata saq beng de tersinggung isiq personil kecimolan? Coba, coba uwah de uwah nemu pak atau berembe. Coba, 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 coba beng. Apa kata-kata nu? Coba. Uwah de boya pitin personil kecimol no. Oke, angkaq uwah ne nyinggung secara pribadi ne, ya tersinggung lah menu istilah saq sumpaq lah menu. Memang ndeq nuwah. Terus, ndeq nuwah. Oke, ndeq nuwah. Terus apa beng de emosi terus ojok personil kecimol? Itu, mana itu? No, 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 ndeq manjur rapkah, ndeq manjur rapkah. Ndeq manjur rapkah. Jelasin. Muni teni jaq abang ndeq tuah merasa tersinggung. Terus? Sengaq laguq kan muq tegitaq-gitaq piti maraq leq araq leq personil Azia Musik nu kan. Oke. Ah, ye, uning kan kerja kalian apa, uning? Kuli sawit, cangkul tanam tembakau. Oke. Terus nah, ketuan mana sida ni. Oke, paham kan. Oh, paham kuah kulit sawit. Terus laguq lamun ite ni jaq abang deh. Ya uning ke aku komen kan. Dendeq pada saling menghargai, keriah pegawean batur, menu meni. Oke. Wah iya jalan ite, jalan ite, wah. Ampun tersinggung. Masing-masing kan. Slow-slow ngeraos Datu, slow-slow ngeraos Bang itu. Oke, ngerti tuh. Masing-masing uning te kan. Oke, kulit sawit. Hobi nete, ite ya hobi nete, dendeq saling merendahi. Nah, oke. Apapun pekerjaan orang itu, dendeq tersinggung-singgung saq kena kerjaannya apa, kulit sawit, tanam sawit. Apa kan, tanam tembakau, pergi nyangkul, mana paten. Oke, oke, kulit sawit. Iya, nu. Nane, nane keketuan, nane rapkas, personil kecimol, kan. Ngeraos, sangka, entah dengan diskusi. Ampun, otak dingin, diskusi. Sengaq sandal jepit tuh, taek baru dia play. Meneh ngerti tuh kulit sawit. Nah, meni pertanyaan ko. Meni pertanyaan kau. Apakah ia hina lalu sehingga ni tersinggung saq begawe-begawean sawit ni sebagai kulit sawit ni sehingga ni laporan batur ojok polisi. Padahal ndeq wah tersinggung secara pribadi, secara keluarga ni. Kan ndak boleh maraq menunu. Nah, maraq uning saq baruq nu aku abang kan. Mencari sensasi sekedik-sekedik cuma kan enggak semeton itu saling apa, saling nasehat kan. Tahu diskusi ya ni. Ni sekeq-sekeq ngeraos. Ndeq tuah ite saq hina personil maraq uning saq baruq kena Bang Hardi. Sedangkan leq personil senior ndeq araq pinaq piti saq menu-menunu kena ko. Oke, sebentar. Izin, izin deh. Izin, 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 izin. Meni semeton itu, nah. Ite nu saat ini ndeq perlu ya terlalu ya ngotot itu pembenaran semeton. Menurut ampure aku ndeq ke berpihak ojok sebelah pihak ni, timaq kaku ni jari ketua. Laguq lamun dalam kondisi saat ni, kondisi gaduh posisi saat ini, ndeq jaq belen masih lamun salaq, lamun nak bau beng batur tersinggung. Eduk julu rapka dengan ngeraos. Ndeq, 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 Bang Os, ndeq tao nyampean, kulit sawit ni aku sampean mana. Oke. Agak slow julu. Nani dengah kene julu. Dengan ngeraos, angkat dengah, dengah julu ni ya. Sengaq sandal jepit ni lamun bedaki turun doang, Bang. Slow angkat semeton. Kepala dingin gaduh semeton. Lamun diskusi araq waktu dengan ngeraos, araq waktu bejawab. Betul. Biar diskusi secara baik. Saya juga mau izin dari tadi, tapi karena host ngomong, saya nggak berani. Nanti setelah selesai host ngomong, baru saya izin masuk. Nah, izin semeton kente. Jari timaq malik yaq kulang. Jari timaq ke selaku ketua jari kendeq kape segumane-bane yaq bela personil apun ataupun joget. Dalam posisi saat ini nyeken gaduh, nyeken panas masalah. Semeton, aku ni cuma nani berembe entang kiaq tao redam persoalan. Jari nite no selaku pihak saq merasa, memang aku ni merasa bersalah memang posisi nite ni. Salaq memang posisi kembeq sengaq araq batur tersinggung, merasa terendahan profesi. Nah, nani ni berembe entang nite no dendeq pide pembenaran, apa susah jaq endeng maaf, mau tutuq selesai semeton. Dendeq malik yaq bebeloq juk ketu titi pide pembenaran, menu meni seolah-olah ite ni ndeq naraq saq dose salaq. Berembe tatanian ni adeq tao redam maeh. Yaq hadiran dengan saq bersangkutan no, yaq piaq video klarifikasi, yaq ngendeng maaf. Jari sengaq kembeq dampak nenu semeton, edon tetu dampak nenu semeton, lemaq batur saq leq kuli bangunan, kuli sawit ni, beduin jage keluarge leq apa aran, leq Lombok, sengaje tetanggep, mulai maq tu toq meturan berembe semeton, dampak saq menu-menu no harus tepikiran. Nggih, ngerti ndang Abang Hos nah. Laguq saq ndeq masuk dalam pikiran kenun, apa katan batur saq muni nu sehingga tersinggung saq begawean leq sawit ni. Kata-kata saq mbe saq benge tersinggung. Coba, coba telaah semeton, coba teliti semeton. Aku jawab, Mai. Oke. Hardi, beng ngeraos dulu, Hardi. Oke, oke, siap, siap. Lanjut semeton, terapkan. Mane itu, ada yang mengatakan sekene, tebalik toq ketampung, ya ketampel cucuk kem. Rangkekan ne warang. Ya ketampel cucuk selapuq keluarge. Sejurun lito nano, eleq posisi saq ne si dengan keberatan. Nane enggaq engkuncin Hardi kamu sebagai ketua, iya teboyaq ni. Saq muni saq ne. Sepakat semeton bawah, kawan. Izin masukan host. Siap, siap, Long. Lanjut, Long. Ini ya ketampel. Nah, siap. Sampai izin masukan sekediq lah. Tampung kancen selori. Rapka, gantian Rapka. Siap. Izin masukan. Siap, Long, lanjut, Long. Oke, terus, Long. Nah, nani side personil kecimon. Aku pun personil kecimon, malah aku engkah gemes di personil. Oke. Kalau saya mau bikin kecimol, saya harus jadi bos. Oke. Itu prinsip saya. Terus? Dan saya juga kuli sawit. Saya wah begawean leq sawit. Aku begawean leq sawit 3 tahun. Oke. Berembe ruen embek cawet dengan gaet sawit jam 9 setengah 11. Oke. Kreator. Saya juga kreator, saya YouTuber. Nah, terus? Sebenar awal piti no ndak menyinggung sebenarnya. Ndeq menyinggung apabila tidak di Nah, oke, ngerti. Nah, dapat. Nah, mau poin. Mau wah selesai baru side nyambut, Edon. Memang. Baru wah selesai. Ndeq menyinggung. Ndeq menyinggung karena dia tidak menyebut persona. Dia hanya menyebut kuli sawit. Laguq tatkalen araq dengan saq berembe ente angen. Kan sifat kita itu beda-beda. Betul. Lamun aku kreator, ndeh. Ngerti. Nah, saq mau upload kecimon, malah sesumpah personil kecimon. Oke. Aneh apa muni personil kecimon? Aku ni kreator, saq mau upload kecimon. Oke. Demek ndeq elo nem, demek ndeq elo nem. Side sumpah. Wah kelawan, ndeq. Selama kita tidak menyikapi, sebenarnya tidak akan menjadi besar. Oke. Seandainya kenane, coba terbalik ya, terbalik kenane, Momot. Ndak julu, ndak ndeqman tutuq ari. Oke, terus, terus. Demen wah tejawab sekeq isiq batur tu sawit. Akhir nontok malik, akhir nontok malik. Lamun nani jaq wah keruh ari. Apa-apa monem wah keruh. Wah engkah kene cemen, wah engkah kene apa kuli, wah sundal ube konem. Itu yang harus diklarifikasi. Minta maaf. Betul, betul. Selesai, Pak. Betul, Momot. Selesai. Kareng dengan maaf orang mau selesai ndeq belo-belo masalah. Aku ndeq salah. Nani satu contoh. Saya bisa melawan host. Tugas kreator itu apa, Pak Host? Tugas dengan jari YouTube no apa? Pinaq masalah kan? Supaya tidak selesai masalah. Arane ye jelat mau kepeng. Ada lemaq no metanu. Oke. Laguq mau sawah kelewatan batas jaq uli. Mene, Bang. Ampure datang ojok bale meno. Iya. Dok julu Abang Momot aku. Ek Mikades anak guru. Don, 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 julu. Aku nih sebagai wakil, sebagai wakil. Raka, langsung jawab Raka. Aku masih karaq penasaran keni leq batur-batur saq begawean leq sawit ni. Kata-kata saq mbeq nebeng yaq tersinggung seandeng kebalik kenane. Apa sih lu kerjaanmu? Begawean kecimol dong, jari personil kecimol dong. Masa begawean leq kantoran? Apakah dengan leq kantoran akan tersinggung atau berembe? Janda, thank you. Coba. Seandainya saya membandingkan yang lebih tinggi, seolah-olah saya bandingkan dia, kanjeng kebandingan itu lebih tinggi. Apa lu perawat personil kecimol dong? Maraq uning, apakah tersinggung apa ndeq perawat nu? Aku jawab nih, Bang Hardi. Ujung. Siap. Silakan. Siap semetonku. Silaq semetonku. Tan sekeq gelir deh. Giliran. Ampure sebelumnya mungkin tiang salah, mungkin nggih. Nggih, ndak apa-apa, itu juga biasa. Menengah kan, menengah, ndak ada kepentingan kiri kanan. Iya. Intinya kalau saya lihat dari mindset batur ite semeton jari ite leq Lombok. Intinya sih, ndin mele terendahan pegawai sawit. Enggak nih, angkaq nah, ngerti, nane mau poin dia kan, direndahkan. Apakah serendah nu dengan begawean sawit nu sehingga merasa direndahin? Oke, bisa saya jawab ini, Bang Hardi. Oke, jawab, silakan. Jawab, adeq, adeq. Ne to, side ndeqman boye pipi saq kene ya ketampung kancem selori, ya ketampel cucuk kemonin. Lain konteks, no, sama dia nyuruh Raka ni konteks saq baruq doang, lain konteks. Saq baruq doang. Bau siq kayak siq jawab laguq kedung saq side anu aneh, terus metonku. Konteksnya lain dia aja Raka. Nah, bareh dia, bareh metonku Raka. Lain, lain. Ni saq kata-kata saq menyinggung kulit sawit ni, apakah Serendah nu pegawean sawit ni sehingga dia tersinggung. Saya pun ya pegawean sawit ni saya ndak tersinggung kok. Oh, jadi mentok ane jawaban setia jawaban itu araq komentar leq anu kejaoq lain lalu nongaq. Kejaoq lain nongaq lalu taq daraq ngerodok. Bajang jomblo ni ya guru, petaik mikadus. Turun kamu sulu sandal jepit, ada jelas ntar diskusi ya bang. Iya sing keberatan itu araq. Nane aku pesen ke semeton nah, saya ni pesen kau semeton nah. Ndeq naraq pegawean saq hina di dalam dunia ni semeton. Ya, laguq iya komentar, iya komentar. Angkat nama dulu. Dendeq terlalu muraq tersinggung sekediq-sekediq, tersinggung sekediq-kediq main polisi. Ya, ya kecil masalah ni, ndeq asap ndeq bodoh polisi nu. Ya, au nin kita sande tau. Ampure, ampure Don, aku jawab ni. Lain-lain manusia kena. Oh, mindset, istilah araq istilah mindset. Mindset no sumber daya tangkap manusia no mindset dengan menurut menurut ite ja coba otak dingin ngerti te. Hardi sida sebagai ketua, lamun masalah-masalah ni alur wah ribut li media sosial nu, soal ndeq pantes ya jauh ojok polisi nu, sampai ke polisi nu ndak pantas hal ni. Ya, narik jawab dulu, narik jawab ya. Ndeq pantes ya jauh ojok sampai ke apa, ranah hukum itu ndak pantas hal ni ojok itu. Narik kado dulu, narik jawab dulu. Karena ndeq naraq kata-kata menyinggung, ndeq naraq dengan dirugikan. Meni semetonku ah. Coba ya, Pak, ke jawab sekediq semetonku. Nggih, sila. Sida nu perpandangan ndeq naraq kata-kata menyinggung menurut sida. Menurut aku pun, menurut ite-ite, menurut Bang Andre, ite saq berpikir siq kepala dingin semeton. Ah, ite saq berpikir siq kepala dingin. Laguq kan ni medsos. Medsos. Oleh awal oleh muni sampean, leq medsos ni lueq batur bedoe kepentingan. Mungkin dugaan kaku saat ni, dugaan kaku ni, ini kena, ini salah. Araq pihak-pihak saq sengaje mele benturan kecimol dait masyarakat biase. Nah, nani adeq dendeq sayan belo persoalan masalah ni. Ape kesulit dendeq tepede pembenaran, dendeq tenun ini. Cukup dendeq ampun maaf, mu selesai masalah semeton. Leq teno dendeq tebau sampai teadu domba semeton. Ngerti, cukup pun. Cukup dendeq ampun maaf, dendeq tesayan belo ni gaji kaku ni lah. Memang lamun perhatian ni semeton, semeton mungkin tujuan ye bejorak, die tujuan bejorak kan biase kanak-kanak nani no. Ah, lemah lah sedikit, kediq-kediq meno. Oke, sekediq-kediq meno no enggak. Nah. Aku jawab Bang Hardi. Sifat manusia no lain sekeq-sekeq abang. Lain-lain metonku, lain-lain. Nah, buktian uning kene Abang Hardi, lamun tetu uning kene deh, lamun ndeq araq pelih lemaq personil lillahi ta'ala no. No, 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 angkaq iya dan Rapka. Malik ne, si dengan saq kene waktu saq muni kene kecuali menongaq no dengan iye sin bakat. Ndeq angkaq saq medie no kan iye, iye. Lamun bau boyaq anak die pinaq klarifikasi, ah, pertama untuk piti TikTok pelenggih. Enggak kunci warang. Memang, tonku. Lamun edok ni, sepakat kesi. Ini, ya. Sepakat kesi unin side deh semeton, jamaq-jamaq semeton. Betul. Wah kebahas leq komunitas, leq grup ketuan Yudi oneq die. Aku langsung ye ende nganu die leq bos saq mbe setaun bernaung die, saq mbe taun bernaung die, suruq pemain die langsung ya piaq klarifikasi maraq uni Yudi baru no akun tebajak kunin kan, akun tebajak. Nah, nani die ye piaq klarifikasi sekaligus ngendeng ampun maaf. Adeq saq dendeq sayan melebar masalah ni. Memang tidak melebar, Bang Hardi, laguq angen dengan sekeq-sekeq wah taoq. Nah, iye kene ke die semeton. Nah, musuh dalam selimut itu kita tidak tahu, Bang Hardi. Nah, di situ saya ni edok ni dentong rao, nah, di situ ndeq kapan ndeq tahu laguq tetu memang maraq ongkat dengan maraq ongkat leq data nu memang ite nun SDM terendah memang ndeq ketaon mbe searan saq mbe saq edok ye mai diri ngeraos edok. Tinggi, apa arane, saq penting ya, Dok. Ni jaq. Astaga. Nike apa sih bikin tersinggung? Kata-kata. Ya, semeton, ndeq empahan laloq semeton, lamun tesebut profesi nu tetep kita akan menyinggung semeton. Betul, Bang Ardi. Aku memang aku ni, aku nu jamaq-jamaq semetonku, lamun tuah bau sampai sebut profesi nu, kecuali inisial kadu tenu meton nu baru te tao tutuq di saq aran menyinggung nu, laguq lamun tuah sampai vulgar sebut profesi nu atau sebut aran nu, tetep itu akan berdampak semetonku. Nah. Makanya. Oke, besok saya buat VT, saya akan bandingkan diri saya sama dokter lemaq aru. Apakah yang tersinggung apa ndeq dokter no lemaq aru? Misal nani, ya. Nani Edo, dengah kene Edo, ah. Lain doang Edo. Coba Edo. Mene dengah kene aku, dengah muni Edo. Ampure Edo semetonku. Ya, nani yaq jawab mene semeton, nah. Misal nani aku ni penyanyi jaring kah, penyanyi Sasak jaring kah aku ni semeton, ampure ndeq kapa anu, penyanyi Sasak jaring kah. Muq kenane, "Eh, ape kamu ni penyanyi kecimol, penyanyi jalanan jari me. Minimal penyanyi Sasak, artis Sasak lah." Berembe perasaanne semeton? Ulang, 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 coba ulang, coba ulang. Seandai nani ni aku ni penyanyi Sasak, artis Sasak jari. Ndeq kapun ampure, ndeq kepamer profesi semeton. Laguq seandai aku ni jari penyanyi Sasak, muq aku nani hine anu side. Aku ni penyanyi Sasak, jari ape kamu ni penyanyi kecimol, penyanyi jalanan, minimal jadi penyanyi artis Sasak lah. Muq berembe perasaanne semeton? Nah, jari aku sebagai saq ketuan, ya ketuan. Ape sih spesial dari artis nu, kan begitu kan? Saya sebagai orang, ya, beketuan. Seharus mula ni anu sawit ni harus beketuan. Ape sih tao merase paling spesial ne personil kecimol ni sehingga ne bani bandingang diriq kance kulit sawit, kan begitu. Oke, saya jawab. Harus konter malik kadu kata-kata, oke, konter kadu bejaguran kan bodoh. Oke, siap semeton, saya jawab. Saya jawab. Saya jawab semeton, ijin ke semeton, oke. Kurang pengalaman idup mano. Ngeri. Memang ya. Nu prinsip ite saq berkepala dingin. Laguq kan ite ni lain-lain otak, lain-lain pikiran, lain-lain. Manusia nu sekeq-sekeq itu. Saq aran dengan lueq. Selain lain-lain sin otak semeton ke. Oke, Pak Ketua. Nani nu adeq ndeq melebar, adeq ndeq belo masalah ni ape salaq tiaq ngendeng ampun maaf, yaq video klarifikasi, ngendeng ampun maaf, nu selesai semeton. Paham, Bang Hardi, ndeq tao. Enggak, enggak, neno. Sekeq-sekeq, waktu temain kecimol, tempuk si besi batik lengan berembe dengan otak. Iya, kena semeton, no, dampak neno ya belo laloq semeton. KUHP araq. Intinya anu, Bang Hardi, aku dah lelah ku keririq, ndeq tambaq jari polisi unin. Aneh berembe undang-undang, Bang Hardi. Undang-undangan ITE sudah ada, undang-undang ITE ada, undang-undang ini ada. Semeton, baraq mauq ah. Oke, semeton. Oke, Hardi. Selama itu bisa menimbulkan kegaduhan di tengah-tengah masyarakat, itu ada pasalnya semeton. Oke, nah, ya kebeketuan, nah, ya kebeketuan. Apakah dirugikan secara finansial apa ndeq ni? Memang, tapi ini sudah mengandung, mengundang kegaduhan. Silakan ditelusuri itu semeton. Anu, Bang Hardi, mene be pertanyaan. Nggak bisa, bro. Nggak bisa. Ni bukan delik, oke, ndeq delik ni, ndeq delik. Silahkan semetonku cek. Nih, Bang Hardi, nih pertanyaan saya simpel nih. Saq aran kecimol, Megantara doang, iye keberatan apa ndeq Pak Ikin nah nih? Saq si channel anu no. Kan viral no, itu mengundang kerugian itu. Itu dirugikan. Nah, itu keberatan no itu. Ya keberatan nih, Pak Sadikin. Bembe leq jauq ya, betaruq rap kau gaji sebulan lamun tame penjare tiang kentok rap kau. Aduh, side tame penjare lain. Agak side ni, salah paham. Edo, Edo, bisa jadi personil kecimol. Ite takut terjadi hal-hal dalam arti sepakat ke dia, ada musuh di dalam selimut itu, Edo, bodoh. Edo, dengah kene semeton, auq, ampure semeton, Rapka, meni semetonku. Edo, ampure semetonku. Lamun masalah hukum, jalur hukum nu, tu urusan nomor satu taoq semeton. Laguq saq inti nani berembe entan aru reda masalah ni, persoalan ni. Cukup, ampun maaf, ampure semeton saq merase tersinggung, cukup. Ndeq sampai melebar-lebar malik. Oke. Apalagi side ngotot-ngotot malik no. Oke, bagus, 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 bagus. Sengaq dampak nenu semeton mauq pikiran aku selaku ketua ni, dampak nenu mauq pikiran sengaq kembeq lamun tetep doang perkare ni, masalah ni tetep ribut doang ni meni. Masyarakat nu nilai. Nggih. Nggih, nggih, ngerti. Laguq nane aku tersempit ngono. Nggih, karena cas keris kediq ni pesen ke jok personil kecimol ni, ndeq ulaq minta maaf wah, ndeq penting minta maaf nu personil kecimol menurut aku nu. Karena apa hak meq balaq dengan ini? Salah aneh jaq pentun maaf. Abang Edun. Ndaraq hak meq ente nu ya balaq anu, apa jari menjuluk deh? Au, soal ni nyalaq side ya, Bang. Angkaq, angkaq, ini dengah ni, semeton-meton keli sawit. Ndeq naraq hak memang. Ndeq naraq kamu nu. Ndeq penting kamu nu. Ndeq naraq anu kamu nu, ndeq naraq wewenang ye. Apa ye, kamu ni cuma provokasi, menentang menu. Au, ndeq nie jalan kena. Anda ini akan memperkeruh suasana keadaan, semetonku. Ndak bisa seperti ini. Betul. Iya, Bang Hardi ya, bukan mele lanjutin baruq no, ndeq bau, ndeq cocok. Ndeq cocok, ya, pemikiran ni nu, mele negatif gaduh menentang nu. Lamun meni kan ndak bisa menyelesaikan persoalan, masalah. Apa sulit ndeq ngendeng maaf, piaq klarifikasi, no kan? Kan selesai masalah, no. Ndeq perlu ya beda pembenaran, jok ni, jok ni, ndeq baut proses jalur hukum. Semeton, lamun jalur hukum nu tuh, urusan sekian, taoq ena. Timaq meq jauq jok jalur hukum dang, taoq meq. Mediasi, araq juluq langkah mediasi, tu lemaq. Pihak perdamaian juluq nu, semeton. Aneh, kena Abang Hardi. Laguq nu. Aneh. Takut dengan main kecimol, nah, selimut dalam musuh, anu. Nah, iya no bahaya, Abang. Kena apa salah meq boyaq anak no, mbuq eding maaf, enggak, no. Laguq iya no nyimak ndeq tao idup no. Sepakat isiq tie meton. Seandainya aku ndeq pikiran sama tie meton, mungkin ndeq sependapat ke side. Laguq kembeq aku muk pikiran masih anggota kiaq ngejob no. Mun ndeq sengaja tetanggep laun juk ketuh bagian mbeh jage muk setepincuq letuh muk berembe keamanan, keselamatan anggota kenu. Sengaq ite wah taoq, teside ite wah jari sekehe masih Abang. Nah, iya kena kemeton. Aku ni ya buat aku no bebeng solusi. Apa salah? Jadi ndeq beda pembenaran, lete lamun merasa salah aja. Alur ngendeng mampun maaf mut. Selesai masalah. Ne araq hukum bae unin tibu calo hukum saq meno kelueq kancem tempuk mese yamparan. Coba aneh. Rangkekan, Abang. Lamun masalah hukum semeton andeq neq paham dang anu. Persoalan yang, masalah yang bisa menimbulkan kegaduhan di tengah-tengah masyarakat itu ada hukumnya. Cek nampuk nu semeton. Laguq ndeq nie tempuh jalur hukum nu semeton urusan sekian taoq jalur hukum nu. Laguq nani araq sekediq kunci selesai masalah. Endeng ampun maaf. Ngendeng ampun maaf, mun selesai masalah. Ane Bang Hardi loeq dengan dendam ni sambung tempuk kancem 20, nah. Kase bumbe amparan Bang Hardi. Kan? Nah, iya kena semeton. Nah, itu aran orang bodoh yang tadi naik itu. Tak bisa, itu tidak akan bisa menyelesaikan persoalan semetonku. Aku jaq jamaq-jamaq maraq unik saq baruq ne semeton, andeq naraq semeton-meton ke saq begawe leq sawit tersinggung siq uni pernyataan, status maupun unikan nari-ari saq leq kecimol, leq joget maupun personil. Aku wakili semeton yaq kendeng ampun maaf, lemaq ke endeng klarifikasi langsung kanak dia, sekaligus aku yaq langsung yaq ketuan langsung. Nah, dengan saq bersangkutan. Lamun bau jaq Bang Hardi PPK cocok sekali. Dedek sampai menonton kan. Kak, petaik mi kadus tie, Kak, Leone, mereka. Turun dulu, Mikadus. Ini dulu, nane taek. Mikadus. Oh, aku turun. Ini. Enggak, PD masih naraan. Intinya gini, Pak Hardi, kalau boleh saya kasih, siap, siap, semetonku. Izin, anu, apa namanya, ide ini, ide dalam arti untuk mengklarifikasi. Side buat satu, nanti saya sambung, sambung terus. Oke. Yang berkepala dingin. Kalau ndak, hapus dah. Kalau ndak, hapus. Bisa itu, bisa. Jadinya ndak satu perorangan, jadi per-TikTokan semua itu. Nah, itu. Intinya kita kan ingin menyelesaikan persoalan. Ingin kita menyelesaikan persoalan, bukan menambah perkeruh persoalan. Lanjut, Mikadus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru tak milih taek pas maraq Edo no, tak milih taek. Assalamualaikum. Angkaq iye baruq Mikadus setelah ke share-share mene kan, araq saking lueq bawa apa jarin ampure ndeq. Monya. Terlepas dari masalah saq nie saudara. Jujur ya. Iya. Ketika profesi seseorang dihina atau disinggung, jujur, nah, saya nggak terima, Pak. Saya anak dari kulit sawit juga, iya, Pak. Iya. Kenapa? Jangan samakan hobi sama profesi, Pak. Hobi silakan nikmati hobimu, tapi jangan pernah menyinggung profesi seseorang. Betul. Dari profesi seseorang itu kita bisa makan, Pak. Dari profesinya kuli sawit saya bisa jadi perawat seperti ini, Pak. Betul, itu sudah. Kalau masalah delik, masalah hukum, nah, sesuatu yang didelikkan pasti ada hukumnya, Pak. Betul, betul, sepakat. UU ITE sudah ada. Kalau kita bicara hukum, Pak, tapi kita jangan sampai ke ranah hukum. Jika memang nah, itu sudah. Pak, saya berpikir begini, ketika side salah, akui kesalahanmu, jangan pernah mencari pembenaran dalam kesalahanmu itu, selesai masalah itu, Pak. Siap, sepakat, sepakat, Kadus. Itu sudah yang kita maksud tadi. Tapi selama dia menyenggol kuli sawit, Pak, demi Allah ya, saya bilang demi Allah, saya akan lebih brutal mengucapkan itu semua. Saya, maaf ya, oknum-oknum personil saya tahu, Pak. Ya. Apalagi yang masalah, maaf nih, saya singgung sedikit. Masalah dia bilang TKW, TKW. TKW itu pejuang devisa terbesar di Indonesia, Pak. Betul, penyumbang devisa terbesar itu untuk negara itu. Dan BLT, BLT yang kita dapat itu bagi-bagi masyarakat ini sumbangan dari TKW, TKW, TKI ini, Pak. Jadi jangan menghina profesi TKW, TKI, Pak. Betul. Itu permasalahan yang terpenting sekarang. Bagaimana caranya ini sekarang, Pak? Iya. Tapi selama, maaf, oknum personil kecimol itu tetap ndak mau mengalah, demi Allah saya akan lebih brutal, Pak. Serius. Iya. Sepakat, saudaraku. Makanya dari tadi kita di sini meminta untuk kita di sini tidak perlu mencari pembenaran. Cukup kita minta maaf, sudah selesai persoalan. Nggak perlu kalau masalah pasal itu seperti yang sampaikan tadi, Mik Kadus, ampure, itu urusan ke-100 itu. Itu urusan ke-100 banyak sekali. Ini Bang Hos. Oke, sekarang saya mau buat VT, misal. Saya buat VT, terus saya menyinggung kecimol, tapi saya nggak sebut oknum. Apakah Anda tersinggung nggak sebagai pegawai personil kecimol? Betul, makanya sudah kan tiang contohkan tadi. Ya, itu sudah, makanya sudah tiang contohkan tadi. Seandainya sekarang tiang ini profesinya menjadi penyanyi Sasak, begitu kan, Pak Kadus? Lalu tiang membandingkan dengan mereka yang penyanyi jalanan, "Eh, apa kamu ni penyanyi jalanan, penyanyi cuma sekedar penyanyi kecimol?" Pasti ndak tersinggung. Pasti ndak tersinggung. Meni masalah Bang Hos, maaf ya. Saya aja menjadi seorang perawat ndak pernah menyinggung profesi seseorang, Pak. Nah, itu sudah. Ndak pantas bagi saya akan membandingkan profesi saya sama orang lain. Ada pepatah mengatakan begini, semeton. Jangan pernah mencari kesempurnaanmu sama orang lain, tapi carilah kekuranganmu sama orang lain, maka kamu akan menemukan kesempurnaan dirimu dalam hidupmu sendiri. Itu yang pertama, Pak. Jadi kalau open minded kita, jadi kalau open minded kita akan terbuka seperti ini, otomatis kita akan sadar tidak akan pernah menyinggung profesi seseorang. Tapi saya, pesan saya, selama dia orang-orang, maaf, oknum personil kecimol yang mengatakan kuli sawit seperti ini, seperti itu, saya anak dari kuli sawit, Pak. Saya begini karena hasil sawit. Jadi saya nggak akan terima semua itu, Pak. Sepakat kita, saudaraku. Tiang pun selaku ketua pun tidak sependapat dengan pernyataan tadi saudara Edon itu yang merasa tidak bersalah begitu. Saya dari awal, semetonku, sudah silakan dicek video VT tiang tu. Ndeq cocok lamun Edo no, Bang. Susah tebaru no, ndeq ini masuk akal, nggih no. Iya, makanya padahal no, leq ente nu enggak nah, semetonku, enggak nih, tanuq nu, iya, selesaian masalah kan, ndeq, tapi ya beda pembenaran, sai kena, sai salah. Ya, selesaian masalah. Cukup dengan video permintaan maaf, mun selesai. Intinya, nah, ngumbe ada discuss masalah ini, VT-nya ini untuk klarifikasi teman-teman kita. Insya Allah, anu, Bang Andre, insya Allah secepatnya, insya Allah besok pagi. Besok tiang akan anu langsung itu, Bang Andre, karena tiang langsung akan hubungi, apa, bosnya yang bersangkutan. Nggih. Lalu tiang langsung urus ini persoalan ini supaya tidak melebar ini. Karena kalau kita tidak reda persoalan ini, tetap akan saling timbal, saling timbal, bareh saling sumpaq meno-meno kan. Satu lagi, Pak Host, saya mau kutip sedikit, Pak Host. Ada cewek-cewek tiga yang menyinggung masalah kuli sawit sama TKW. Iya. Yang jelek itu Mergantara kayaknya. Di backsound-nya itu di mudi satuan musuh no, sound Megantara apa aran nu? Itu yang jelek Megantara, Pak. Saya, nggih, Mi, yang jelaskan nih, Kang, nggih. Yang ngupload foto tiga dancer itu, kalau tiga dancer itu nggak tahu apa-apa, nggak tahu sama sekali. Sedangkan yang ngupload itu akun bodong, nih, kami. Kalau begitu akun bodong, siapa yang upload itu? Berani nggak sih ditanggung jawab tentang itu, Yudi? Berani. Berani nggak? Berani. minta maaf? Berani minta maaf. Berani ndak melakukan statement kayak gitu? Siap, Mi, siap. Kalau berani, buatkan PT dan kita tunggu PT-nya. Kalau memang dia berani mengakui kesalahannya, maka Andalah yang berjuang. Siap, Mi. Siap, cara sekeq ne Bang Hardi, kance leq dancer Nazia taoqn sekeq. Ya, Bang Hardi, ya viral leq Facebook no. Coba kirimang ke anu bareh semeton ke bareh kirimang abang, wah tebeng nomor WA. Bang Hardi. Adeq saq laun ie yaq kehubungi saq bersangkutan, nah, ya, benar. Oke, sekarang saya mau balik tanya, mumpung gini Bang Host, izin sebentar aja Bang Host. Sekarang saya mau balik tanya, ngapain pacaran sama operator? Maaf, maaf nih, maaf kata nih. Ngapain sama pacaran sama operator? Operatornya begini-begini. Tersinggung nggak Edo? Anda sebagai operator di sana, saya tahu. Tersinggung nggak? Tersinggung. Intinya yang menyebut profesi itu, saudaraku, yang menyebut nama profesi itu, ya. Berpikir, Edo. Saya tahu Anda cerdas, tapi jangan salah gunakan kecerdasan Anda, Kak. Saya tahu Anda, Pak. Bukan sekali dua kali kita berbicara tentang hal ini, Kak Edo. Saya tahu Anda. Tapi ketika masalah profesi atau pekerjaan seseorang dijelek-jelekkan atau disangkut pautkan, ndak pantas sebijak apapun orang itu, setinggi apapun pekerjaan orang itu, ndak pantas. Betul. Nah, ne Bang, Bang, ne araq komentar ne personil kecimol tie memet sujen tie aran Facebook akun tie. Maju-maju personil serang kuli sawit, boyaq ne lemaq ne. Sampai ne semeton. Tie Kang Memet aran tie, personil kecimol be tan milu tie abang. Ndak percaya. Tie memanasan ke. Tie. Eh, semeton, kamu nu ndeq beton pengeng kamu nu. Teduq-teduq, wah, masih juaq anu ape ni, ya, maq. Lemaq buat temen-temen ni, kecimol ni, ndeq naraq tanggung jawab, ya, semeton, ujung-ujung aku kance pengurus saq lain, ya, repot, ya, bertanggung jawab. Kamu pade ni jaq uleq-uleq terimaq gaji mau jari, wah. Lemaq ujung-ujung persoalan kecimol ni saq berkaitan kance pemerintah, kance masyarakat ni, ujung-ujung ketue, ujung-ujung pengurus saq ke NTB, ya, turun lemaq semeton. Jadi kamu ariq-ariq ke para personil nu ndeq besike pemilu masalah, teduq wah lamun merase salaq nu ngendeng ampun maaf, mau jari selesai. Ndeq pede pembenaran, bener-bener. Amik Kadus. Ang. Nggih, cang jelasan tadi kan, nggih. Berat sekediq. Masalah maraq entan, anu, postingan-postingan saq maraq entan, mun ndeqman jari personil kecimol kah paran ndeq gagah. Sedangkan saq teposting foto nike ndeq ketaon ape-ape, ndeq ketaon lauq pengeng, masih tirem ngerek sugul lelor. Sedangkan saq ngupload dengan lain. Ya, ibarat maraq joget saq telu nike, saq posting nike dengan lain, ndeq joget dan bisa dibuktikan. Insya Allah saya akan panggil tiga dancer nike, Mi. Besok hadirkan itu ke rumah, ya, Bang Yudi. Hadirkan ke rumah. Bang Hardi, gini masalahnya. Siap. Izin ya, maaf nih, sawit itu punya minyak. Seandainya sudah bakar sawit itu, maka minyak sawit itu akan membara, Pak. Panas, Pak. Betul. Betul, Mi, betul. Itu masalahnya. Dan pesan saya, maaf ini sebenarnya bukan saya sok bijak atau apa. Silakan jalankan hobimu, nyalakan hobimu dengan lilinmu sendiri, jangan pernah padamkan lilin no sawitnya, Pak. Itu masalahnya, Pak. Silakan berdiri sendiri dengan, ya, silakan kalau side mau menyalakan lilinmu, silakan terangkan lilinmu tanpa harus memadamkan lilin orang lain, Pak. Betul. Seakan-akan personil oknum personil kecimol itu mengatasnamakan dirinya, pekerjaannya dialah yang paling sempurna. Yang saya bisa petik dari hal ini, gitu loh, Pak. Itu masalahnya. Itu yang membuat orang-orang tersinggung, Pak. Dia minta bersepatu bot dengan, dia minta nyodok sawit, embak maraq tulang botor, terus akan direndahkan. Tidak, Pak. Itu masalah yang terjadi sekarang ini. Itu polemiknya, Pak. Sehingga kita akan terkecoh. Dan saya sebagai anak kuli sawit, saya juga tersinggung, Pak. Meskipun itu bukan profesi saya, tapi itu profesi orang tua saya. Saya ndeq tersinggung, Pak, kalau masalah seperti ini. Iya. Sekarang saya mau jamak-jamak bae. Saya singgung pekerjaan orang tuamu. Tersinggung nggak? Iya. Sakit nggak? Betul. Kan sudah saya jelasin, ampure, Mami. Saya tidak mengucapkan oknum sekarang. Edo. Japaq empu, japaq menjadi operator, timaq lueq gaji. Enggak tegal nala, udah kedal susu tersinggung enggak? Ya, nu baru itu no jaq Bang Kado si pelagak dengan, ndeq ngerti apa maksud Bang Hardi no, ye nyeloncat juga no, ye ngeloncat. Ndeq pikir itu tidak, kemudian no, itu tidak akan menyelesaikan persoalan masalah semeton. Makanya saya anu selalu ndeq melending maaf tuh nin suruh dengan. Nah, kan? Itu tidak bisa tuh. Apa wewenang dia balaq anu udah. Ndeq naraq wewenang ni nu semeton ya jari pengurus asosiasi leq AK NTB ndeq meno. Ndeq naraq wewenang ya menem tien nu. Aku nu meleq jari sebagai ketua nu meleq persoalan ni adu harus selesai. Ite ni dalam posisi salaq taoq apa sulit di endeng pun maaf, ndeq temelebar bela di senunu ni ndeq beda ndeq bau jalur hukum. Jalur hukum nu semeton bagian tuh taoq Anas. Masih nani ye gampang gati persoalan, cukup ngendeng ampun maaf mun selesai persoalan. Ndeq saq lemaq lamun mendeq mele selesaian masalah ni. Sengaja tetanggep lemaq mun tepincup entu batu jangkih taoq mun saya jadi korban pemain kecil. Bang Hardi mene dah sengaq loeq dengah isu-isu sengaja tetanggep laguq som tebakar. Nah, ya kena kena semeton kan korban anu batur lueq jadi korban. Nah, dia tidak berpikir di situ edok ini, edok ni, ndeq maaf doang ni. Ndak bisa semeton, ndeq dengah no saq mendidik semeton. Aku saq berwenang leq deno selaku saq ketua nah, kecimol saq bernaung leq AK NTB ni. Aku mewakili semeton tu. Diskusian kance side baru no abang, ndeq dengah edok ni. Izin Bang Host. Ketika ingin mengedukasi tentang oh inilah kecimol seperti ini, ini edukasilah yang baik. Kan betul. Jadi enak kita lihat. Kalau memang justru ingin menghibur masyarakat, hiburlah dengan baik. Tanpa harus mencaci-caci orang lain, tanpa harus menyinggung orang lain. Kan gitu lebih bijak saya rasa, Kak. Daripada harus kita melakukan kesalahan yang tidak pernah dilakukan, tapi satu kesalahan yang melakukan di orang personil yang tidak kenal, tapi imbasnya ke cimol. Imbasnya semua, ke semua. Semua semetonku. Lamun ndaq saq batur, mene masalah lawan, Kak. Oleq batur leq sawit, dia penoq kepeng, tetanggep, tepincuk, ribut, dem sai jari korban. Nah, iya kena. Semeton. Iya, mau pikiran dia, Bang Hardi, ya, lain-lain kisah suku ni, maksud lain-lain daerah ni. Lain-lain hawe daerah ni. Lain hawe ni. Baru unik saq baru ni semeton. Sama lain. Lagu dia, otak nu lain-lain isin kepala nu kan, ya, wareh nu lain doang. Ndeq bau ni ya semeton. Tentu bara ongkatne Yudi itu setuju ku. Ini oknum yang tidak bertanggung jawab yang upload itu dah intinya. Itu awal bumbu fire-nya istilahnya menyala berita ini pertama. Yang kedua, saya tidak dari keluarga Cimol, tidak dari keluarga Sawit, tapi saya berterima kasih. Kenapa? Kalau ndak ada orang PKI di Indonesia, dari Lombok ke luar negeri, ndak ada kita dikenal sama orang luar. Itulah berterima kasih. Bukan berarti saya ya ada hubungan darah di TKW atau hubungan darah di Kecimol, keluarga ndak ada. Saya juga inti permasalahan orangnya tersinggung. Kenapa? Dengan belelah-lelahan mat gila, bau sengnyet nah begawean itu buat dia tersinggung berat menurut pribadi saya, Hardi. Itu ya sebenarnya. Udah kata bilang tadi sama dia kan, apa intinya? Satu intinya dia, saya bilang kan tersinggung. Itu aja poinnya udah. Masya Allah, senior kedatangan. Assalamualaikum kakak senior. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senior lah. Salam kenal semeton Lombok Tengah. Nggih, nggih. Salam kenal. Kakak senior, udah ketemu aku ya, senior. Silaq, silaq. Nah, napi lanjut, lanjut. Ampun, tiang niki nyimak julu nggih. Lagu keteman saq pade boye diskusi damai maraq niki jeneng. Melek saq nurut-nurut sekediq mendengar-dengar. Nggih, nggih. Pasti, nah, makanya kita di sini kan ingin menyelesaikan persoalan, bukan untuk mencari pembenaran, meno kan, berbeda saq jalan terbaik, meno ya, bau selesaian masalah ni, ndeq saq ite no jauh ego doang merasa ndeq bersalah, meno. Padahal kunci naraq sekediq te. Lamun anu no apa sulit ndeq ngendeng ampun maaf, ya. Ampun maaf, lamun araq tersinggung siq uni-uni menun. Jari ndeq niaq belo. Lamun ndeq menun semeton. Enggak, nah seke julu Bang Hardi. Ndeq videoan, pepek cocok sekali, bu enggak. Dia besuruh nendeng maaf. Enggak, seke. Iya, semetonku. Pepek cocok. Itu semetonku. Dari saya pribadi sih, dari typing-typing, mohon maaf semeton jaring selapuq mah. Ya, mohonlah jangan terlalu memanaskan suasana juga. Nah. Jadi intinya kayak gini ya, ada persoalan terkait apa ini ya, kayak benturan konten atau konsep dari konten dari teman-teman yang menjadi personel Kecimol dan pernah menyinggung teman-teman kuli sawit TKI. Iya. Jadi nggak ada yang perlu dibawa ke ranah hukum. Ini sangat tidak bisa juga ya. Dan mungkin pengurus Kecimol NTB juga di sini harus benar-benar bijak untuk menghimbau lah supaya tidak membuat konten yang terlalu berlebihan. Silakan bikin konten semenarik mungkin, akan tetapi jangan sampai menyinggung pihak-pihak lain. Ya, statementnya itu menyinggung pihak lain, terutama menyenggol mengenai profesi. Itu benar-benar akan melebar lah. Nah, sepakat kata, sepakat kata. Iya, sama Bang Hardi no terus Bang. Jadinya di sini cuman satu, ya teman-teman yang dari personel Kecimol silakan bikin konten minta maaf. Nah, dan itu sudah. Pun teman-teman yang kerja di Malaysia jadi TKI, mohon maaf ya saya sebut TKI, ya sama-sama saling rangkul lah supaya tidak berkepanjangan, saling kancen diriq te doang ini semeton lila piaq TikTok jari senang-senang laguq jari piaq musuh maraq meni dengan tegawe. Iya, ganti kata. Iya, pok tiang no ampure semeton kandang ke Anton Balagan ya. Iya, pok tiang no ndeq ape iya bela sebelah pihak ape no timaq saq ite no leq pihak Kecimol endah laguq lamun merase bersalaq berembe endah ndeq tao selesaian masalahne adeq kah gaduh meno. Betul, salah video klarifikasi dia ampun maaf, tidak perlu melebar no. Saq ngupload no akun bodong no. Iya, Kak Nani kan iya, iya, awalnya secet no, no banyak Pak Yudi no. Iya, emang, iya, anu, kan, ya, emang oleh awal permasalahan no kan dari kreator saq ndeq bedoe otak nih. Saq macem memang pihak caption. Mana sandal jepit? Memang iya asli minaq sano aja, piti sano aja. Sano aja abang. Dirman dengah unin dengah rap kade di asal nyambung. Oleh awal akar permasalahan no, oleh kan mum ndeq mam pada berayang kance personel Kecimol ndeq paranti ganteng. Sedangkan dengan saq teposting foto no ndeq ketaon lauq pengen. Iyalah oleh timbul permasalahan, iya oleh pada saling sambut, saling sambut, iya oleh permasalahan kreator saq ndeq bedoe otak tai peneq no. Angkaq maraq unik baruq no di, kirim screenshot aran saq ngupload dia meno kan, iya hubungi. Wah, bisa screenshot dah tu. Iya simpang lemaq ne dait joget saq muni no maraq unin tie kan akun tebaca akun. Nah, iya kende klarifikasi lemaq no, iya kende klarifikasi. Saq ndeq tetu nie tebajak akun lemaq tendeng penjelasan nie dait ini ampun maaf no kan. Jarin selain laguq endah saq no kan Bang Yudi, saq muni kene anak te TKI no jaq lamun bau jaq PPK kok biwih sekali Bang Hari atau dua kali popok. Ai, enggak semeton kayak iya. Iya, bu suruh nendeng maaf. Aku jaq jamaq-jamaq semeton ni jaq. Jamaq-jamaq mele kengat nah. Masalah ni cepat selesai no. Ndeq naraq leq kemudian hari no araq siket-siket dendam sekediq no lemaq sengaje tetanggep mo tulangan taoq no. Terjadi hal-hal saq ndeq temeleq no maraq entan tepincut no. Ye saq ndeq kemeleqan aku no semeton jarin nah. Aku no selaku ketua ne ya kuwakili no neh batur-batur kene saq leq Kecimol ni ya ngendeng ampun maaf no lamun araq ketersinggungan leq ni pade no. Ye kanak mungkin tujuan no ya bejorak-jorak ne laguq ndeq bau pikiran dampak no berembe. Sengaq ite kan leq medsos ni ye lain-lain pemikiran dah bareh malik ye lueq bedoe kepentingan lamun leq medsos ni kan. Kreator bedoe kepentingan adeq naik piun. Apalagi saat-saat ni tahun politik ni deparan. Bareh nu ini saq kaitan juk nu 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 nu. Jari na ndeq bau sampai adu domba biar semeton aneh aku jamaq-jamaq lemaq ke endang klarifikasi leq dengan saq bersangkutan langsung ya. Aku lain Bang Hardi yang kok masalah sepele lah leq sepi sio wah. Rantak ke sono. Iya kena dia takutan kena dengan iya maksud Bang Hardi ni. Iya, semeton kepok ke. Sekeq daerah no lain-lain jiwa mano. Nah, iya kena ke dendeq saq side nani misal nani side leq Malaysia taoq mu araq keluarge keberatan leq bale semeton kamu sengaje nanggep Kecimol laun wi. Nah, iya dengan maksud Betul, adeq betul. Jari naku no tetep ke pikiran, ape dampak akibat no seleq anu. Mungkin side no ndeq tao balesan ndeq semeton rapan. Side leq Malaysia tao melaku keluarge melawan keberatan leq bale mesti ngajin dengan kecimol. Betul. Ujung-ujung personil kecimol doang jari korban. Lemaq lamun ndeq naraq jalan penyelesaian maraq meni semeton ke. Ye pok kendeng naku baruq ye suruq kanak saq bersangkutan, ye piaq video klarifikasi, kendeng ampun maaf, adeq naru selesai, adeq bau reda. Dendeq saq terus-terusan saling sumpaq maraq meni nuk lah. Periak sebenarnya Bang Ardi. No saq tejager personil kance dancer no sai lalo salahan no semone kole tegebek no. Fatihah, Fatihah sai aran dancer no Fatihah. Fatihah. Araq kemboan, araq kemboan siq polisi ape ndeq no? Kan si Nah, lamun kasus setie semeton ndeq naraq laporan langsung jok ite, jamaq-jamaq semetonku. Angkau Ndaraq laporan langsung lalu ngelapor dan sudah diproses, wah tebau saq anu, wah teproses. Nie sendiri, nie sendiri langsung anu tie jaq tangani semeton ndeq buah tangani siq ite. Ngene kance. Sekarang kan ini lagi maraknya dibahas ya. Kalau mungkin ini kan menurut pandangan saya belum selesai ya. Ini juga dari semeton jari tiang selaku sudah ada permintaan maaf ya dari ketua kecimol be unin tanah. Sementara bongoh kaku ketua kecimol saq ngendeng maaf dan juga akan bertanggung jawab untuk mengklarifikasi pihak mana yang membuat konten dan lain sebagainya. Ya, dan untuk itu kita harus ingat ya, kita itu semua satu semeton. Kita harus bisa berpikir dengan luas, jangan terlalu sempit pikiran ya. Ini juga saudara kita sudah mengakui, sudah meminta maaf. Ya, mungkin dari saya juga benar-benar menyalahkan ya konten kreator seperti itu yang sudah sampai menyinggung profesi. Nah, itu sudah benar-benar tidak sopan itu. Tapi di sini kita lihat ya saudara kita yang sudah minta maaf. Jadi kita akan lebih baik ketika kita sudah saling memaafkan lah. Supaya kita semua tidak kayak semakin memanas, juga semakin banyak ya provokator yang akan muncul. Nah, akun bodong dan lain sebagainya. Kita ini ayo kita panasin yuk biar makin geram. Nah, kita tidak, gimana? Kita semua pintar, kita semua bisa berpikir, jangan sampai diadu domba lagi. Bang Hardi, tiang batur Sasak, tiang bersatu, dendeq pade saling pecah belah. Nggih, iya, iya, gati semetonku. Tiang istirahat dulu. Nggih, nggih. Nggih, tapi asih kandangke, tapi asih kandangke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau dari tiang sih Kak Anton, kepinginnya tiang yang kan dari Megantara itu sendiri kan pernah buat kayak gitu nih. Nah, si Yudi siap untuk menangani ini. Jadi Yudi akan klarifikasi besok sama tiga personil cewek itu sendiri kan, yang TKW, TKI, masalah kuli sawit sama TKW itu. Itu harus diperjelas dulu. Dan kepinginnya kita nih, maaf nih, ntar dulu Yudi. Kepinginnya tiang atau teman-teman yang lain mungkin nih, pribadi saya, kepingin pribadi saya dah, ayo. Karena saya nggak mau maksa seseorang untuk mengakui pemikiran saya, ya. Kepinginnya tiang bawa personil tiga itu klarifikasi. Kalau memang dia tidak pernah melakukan itu, pasti ada oknum yang tidak bertanggung jawab untuk melakukan itu kan, begitu. Jadi seandainya cewek itu dihadirkan tiga besok sama Yudi, klarifikasi di sana, selesai masalah yang itu. Terus masalah kanak Jonggat ndeq kanak Kuripan waktu itu. Kuripan, kanak Kuripan, Jonggat, dait kanak kembe saking Narmada nih kami. Ya. Dia agak kasar memang anak itu. Saya tapi nonton. Sampai saya, boleh nggak saya stitch video ini? Saya bilang Rizal kalau nggak salah nama akunnya itu. Boleh nggak saya stitch? Kalau itu dikatakan dia tidak tahu diupload videonya, itu salah Yudi Ari. Dan dia sendiri yang ngomong, orangnya sendiri yang diupload sendiri loh. Kalau memang itu dia bilang ndeq tahu apa-apa, aku sedang upload foto doang, itu narasi yang tidak benar, itu alasan. Masa dia ngeraos sendiri buat upload si epin akun no, bu, ya upload si dengan, kan nggak mungkin. Dia sendiri yang ngomong. Terus satu lagi, kance saq tie, saq telu tie, mene unin leq balen epin gawe. Kodai kepin gawe ni bang beng manga sampai jam 3 maraq mene. Itulah efek dari segalanya, saudara. Dendeq sumpaq epin gawe lah, dendeq sumpaq maraq mene, apalagi itu di media sosial. Araq aran ndeqman siap kandoq dengan, araq meno kandoq dengan ndeqman araq, meno kan. Jadi itu harus Nanin mulai dia Pak Kadus, nanin mulai bekecimol aran dia. Ya, Oke, ketika dia baru mulai jadi kecimol kan ada konsekuensinya, ada aturannya dalam forum itu sendiri kan da. Ada awik-awiknya kan begitu. Di dalam misalkan kayak side buat satu kecimol, oh kanak mene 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 model leq te ndeq kanggo maraq-maraq mene. Nah, milih apa ndeq, lamun ndeq milih silakan sugul, lamun milih ayo. Karena di sini kita mengedukasi, karena maaf maaf kata side jual jasa kakak, side jual suara di situ kakak, maaf maaf kata. Lah sekeq Pak Kadus, anu masih aran Bang Hardi ndeq taoq naraq ya anak nen leq TikTok, ya gitaq malik meno kan? Iya, kanak semeton. Inti lamun dari tiang, kurang lebihnya mohon maaf kalau ada kata-kata saya yang menyinggung. Karena pelungguh semua niki masalah yang punya kecimol atau ini, maaf maaf kata, side jual jasa kakak. Tetu lalu. Jual suara di situ. Tetu. Lamun tekanggoq sound, lamun tekanggoq suara, lamun tekanggoq nyonyah pian betanggap, lamun ndeq tekanggoq ndeq betanggap kakak. Itu masalahnya. Jadi edukasilah yang baik tentang anak buah side. Maaf, kenapa saya bilang side, saya pelakukan di side, karena side bilang ketua di sini tadi kakak. Maka dari itu saya bilang ke side, edukasilah yang baik ke anak buah side kakak. Adeq ndeq terjadi maraq mene. Dia ndeq sumpah ipin gawe lah maraq meno lah. Ada di Rizal siapa itu namanya. Saya anu sumpah anu grup, saya sumpah ipin gawe. Ndeq keman nengat video dia aja. Ada videonya itu. Araq, araq. Chat dari WA mi. Pengirim Mek Kadus, coba laun deh. Adeq molah laun beda saq mbe saya pin anak buah meno kan, langsung molah hubungi bos laun meno. Aran ja laun kadang ini saq jualan side-side pade wah meno jualan ketahuan laun informasi daripada ide ni meno. Oh, side, masalah side, masalah dia aktif juga di kecimol itu meno. Nggih. Agak anu, iya, laun pengirim Hendra pemain bass Pamor mun ndeq salaq saq kene anu ipin gawe entah bales anu kan menebing baik ipin gawe. Aku jaq enggak nak kendeng Bang Hardi. Saq telu dia enggak nak kendeng, saq telu yang boyaq lemaq te PPK kemuan atau cocok padan sekali ya keluaran aku ni apa enggak lah kunci. Kalau gini, ada yang tipeng di bawah gini, kalau mau mencari AdSense, AdSense apa bahasa leq te, bahasa keren no, Kak Anton. Kalau mau mencari uang dalam PT itu sendiri, berkaryalah dengan baik. Maka orang itu akan menilaimu seperti apa. Berkelas enggak? Wajib enggak dibayar? Orang buat YouTube aja sekian, Pak. Algoritma, statistiknya harus dibayar gitu. Lamun taq masih maraq mene, maaf ndeqman mau AdSense leq te kak meno. Jadi kalau side mengharapkan uang di PT itu tidak akan bisa side dapatkan uang. Kalau mau naik followernya mungkin iya dengan cara seperti itu. Tapi maukah Anda terkenal secara tidak sopan, tidak pantas, menyinggung seseorang, nyumpaq-nyumpaq seseorang, tidak pantas semeton bagi saya. Betul. Ya, jadi di sini sudah ada bentuk kesimpulan ya, mohon maaf. Sudah ada bentuk kesimpulan dari pendapatnya anakan tiang pelungguh niki Mek Kadus samangkin. Jadi akun yang sudah membuat konten itu silahkan di-mark dulu, kemudian diklarifikasi, karena setelah ada pendapat dari Mek Kadus yang tadi, dari typing juga yang lihat pada setuju semua, biar ada pertanggungjawaban bentuk merasa kebersalahan itu. Iya. Makanya nah, itu di sini juga nggak akan terlalu banyak pendapat ya. Jangan terlalu banyak berpendapat tentang mana akun ini, akun ini. Silakan kontakan, saling klarifikasi di belakang setelah ada bentuk edukasi seperti ini, biar semakin tidak semakin memanas ya. Kita menyebut akun yang satu ini, akun yang ini, itulah gunanya di belakang layar. Ketika sudah ada bentuk masukan edukasi seperti ini, bagaimana sih solusinya, bagaimana sih penyelesaiannya, silakan dilakukan, Bang Hadi selaku ketua kecimol lah, mohon maaf. Nggih, nggih. Biar semuanya terealisasi, selesai lah. Tidak ada gejolak-gejolak seperti ini. Nggih. Makanya itu yang akan kita selesaikan besok ini, besok pagi, Mek Kadus dan semeton Anton Balaga. Besok kita akan minta klarifikasi dari yang bersangkutan, betul, sekaligus ownernya, sekaligus ownernya. Karena apa? Jika masalah ini terus berlarut seperti ini, maka ujung-ujungnya tetap akan nanti dampaknya ke kecimol sendiri, seperti yang saya sampaikan tadi. Jadi persoalan ini harus kita reda, segera akhiri begitu. Jangan sampai nanti yang tidak pernah melakukan, ya, atau dalam tanda petik menghina teman-teman kita kuli sawit ini, teman-teman kita yang kerja di sawit ini juga kena imbasnya, saudaraku. Jadi di sini saya dari tadi berpesan untuk teman-teman adik-adik personil kecimol maupun joget, Kita akhiri, jangan sampai membalas mencari pembenaran. Cukup kita minta maaf, selesai. Jangan kita cari pembenaran seperti saudara Edon tadi itu. Saya tidak sepakat, semetonku. Karena di sini saya memikirkan dampaknya ke depan itu seperti apa. Personil kita kecimol ini bukanlah di satu titik mainnya, banyak tersebar di mana-mana. Jangan sampai nanti keluarganya yang tersinggung kerja di sawit ini sampai punya rasa dendam, rasa marah begitu, tidak bisa mengendalikan amarahnya, lalu yang menjadi korban nanti teman-teman yang ngejob di setiap desa dusun ini. Ini yang harus kita pertimbangkan. Makanya besok izin meq kadu semeton-semetonku selapuq saq leq atas maupun leq bawaq, lemaq aru tiang yaq langsung hubungi saq bersangkutan, adeq naru selesai persoalanne, semeton. Betul. Harapkah izin. Dan di sini juga saya minta ketegasan ya, Bang Hadi sebagai ketua Forum Kecimol di NTB ini. Jika nanti akun atau pihak yang bersangkutan tidak mau melakukan bentuk klarifikasi dengan attitude yang positif, masih tetap mau ngotot, silakan dibekukan. Tiang nanti di organisasi kami, semetonku, sampun naraq aturan. Lamun melanggar aturan, awik-awik saq leq AK NTB, wah araq sanksi bau tebekuan sebulan, semeton. Tidak perlu dikeluarkan itu. Nanti tiang akan ngomong sama ownernya, pimpinannya, untuk lebih mengarahkan anak buahnya atau personilnya nanti. Dan insya Allah semetonku yang bersangkutan akan siap meminta maaf. Tiang pastikan itu. Karena di sini itu kuncinya sebenarnya sedikit. Cukup kita mengakui kesalahan, tidak perlu kita mencari pembenaran. Cukup minta maaf, selesai persoalan, semetonku. Nggih, tipaq semeton-semeton saq leq bawaq, ya, pade nunas nggih, tunas, ya, pade tahan diri nggih. Tunas pade tahan diri, tadi kadu sikapi si kepala dingin, ndeq sampai Para kreator juga harus ya, ndeq sampai terlalu terbawa si emosi. Untuk semeton-semeton leq bawaq niki saq typing. Nah, nani kan wawancara, kesimpulan edukasi bahwa ketika nantinya, ketika apa, sudah ada bentuk klarifikasi dan kemudian pihak-pihak tertentu yang terkait tidak mau minta maaf atau tetap mau melanggar, akan dibekukan. Itu sebagai jaminan. Tiang menjamin, tiang menjamin, tiang jadi jaminan, semetonku, tiang jadi jaminan. Izin kanton seberaq doang kance Bang Hos. Nggih, bisa ndak sila, kalau sila, sila. Tanggap malam itu, maaf ya, namanya juga joget. Tapi janganlah keterlaluan banjok-anjoknya itu, Kak, karena ada anak kecil yang nonton. Apakah gitu cara Sepakat. Bagaimana caranya supaya itu tidak terjadi, Kak? Gitu. Nggih. Jelek sekali loh kelihatannya, Kakak, gitu loh. Betul, betul. Maaf, nggak etis gitu loh. Yang akan saya, apa, Pak Kadus, Bang Kadus, adin sekeq-sekeq julu adin bahas dengan si Bang Hardi. Maksud klarifikasi. Nggih. Terkait itu, meq kadus ampure, sampun araq peraturan dengan organisasi AK NTB. Di situ yang melarang terkait, mengatur terkait kostum busana begitu, maupun Yuk. Ini ngelag sinyal. Halo, halo. Ngelag sinyal. Bukan versi HP nah. Pada kita HP ndak jeho sana. Pak Ketua, habis voucher ya? Isi maksudnya. Nanti dulu saya ngisi voucher. BPJS, Pak Ketua nih. Coba pada betegal sekediq. Yang kadén deh kenal deh. Kak Hardi, ya Kak Hardi. Yudi angkat bicara tentang YouTuber nakal. Ah, kebelang-belang untuk kewangkah belang. Jangan salahkan. Yudi, koper slot agak sih. Astagfirullahaladzim deh, ndeq naraq mata. Nah, ini bahasan masalah YouTuber belang, ah. Ne tebahas nane endah ne tentang YouTuber saq curi-curi video dengan, orok-orok susun dengan. Nah, menono iye penting dibahas itu, Pak Kadus. Ada ndeq. Kenapa mun aku jaq kamera kia anu, mun sending kanggoq dengan lengan saq bening-bening glowing mun anu. Kamane kena gaku sandal jepit, saq mencuri dalam arti tidak ada izin sama orang, nah, meno. Nah, sama ni, meni misal kan. Misal bekutang, nah, kan, ya, nah, beside sengaja melawan ngeraos, kan. Nah, iye kena gede sandal jepit. Perlu kita bincang dia supaya tidak, oh. Iye kena. Oh, iye kena, kena sandal jepit. Rangkekan. Pak Ketua. Pak Ketua, hanya ya pada terik selapuq. Rangkekan dia dulu. Berembe dah, Mas. Ini saq sebenarnya anu, Rabka saq anu ni pemula-pemula sapa anu, saq naning ketan anu kan, naning ketan. Angkaq pemula ne kebadaq maraq channel ne, yu. Ndeq pemula lamun beleq-beleq Ambon ne, jaq ndeq iye saq ndeq kebau siq kebahas baruq wah saq rungkap kance Bang Wandi. Beleq-beleq Ambon no channel. Beleq-beleq Ambon no channel Irama Dopang. Iye girang no. Lupaq kebadaq baruq Bang Wandi. Beleq-beleq. Oh, nanik teleponan. Beleq-beleq Ambon. Ah, oh, mau ketaon nanik teleponan. Ya, semalam channel kena ke bu orok-orok susun dengan kena ke sandal jepit. Oh, oh. Iya, unik. Aku demen nih. Dia sandal jepit lagu dia ada di rangke. Ah, kendaitan si Yudi di demen. Nah, aku jama-jama aku engkah ke mulai-lai. Ndeq, mene kena ni, belangan si aku syuting buit jan daraq badeq anu, Rabka, salah-lai tahun 2013 kan, ini tahun 2020 no. Belangan si aku ndaraq. Laguq mun anu, mun nani jaq insyaallah enggak mukane syuting dengan saq berjilbab, glowing, ruang mones, ruang Korea, periksa bukan, konten. Bro, bukan saya munafik, maksud mene kena ke Yudi. Takut dengan saq lalu syuting keberatan, engat video no, mun pelaporan kan side bau kepeng, be mat penjara. Terus kena undang-undang balik. Oh, nah iya. Laguq demen nih. Namun saya demen lagu-lagu dia, lagu, oh. Iya, takutan, no. Iya, iya, Bang. Mi, sehat? Angkaqne kena ke Bang Hardi ne mbe lain, ye masih aduh. Lo isi anu, isi voucher. Kadang engat susu dia. Ndeqman paham doang sih Edo ne, susah diskusi kance Edo. Mene maksud ke Edo, lamun saq aku jaq tetu, ndeq munafik demen. Laguq di video dengan saq tebait no, berembe kena kabar. Bu ande nak gitaq dengan leq media sosial. Iyalah, araq anu men care aku meni care ngaku Rabka bara seolah-olah sok kenal tak, kaki ngas cari video au, ne mun senyum barang sedia mele tepoto meni dan eksis. Ya Allah, demen ganu naku nu dengan eksis, eksis tan anu wasiap mele tepoto. Iya, uni King Aur entam ngeraos tie maraq uni kenal laguq ni ndeq nampak kenal kena dia mencuri entan videoan dengan. Angkaq aku cerita care aku godek aneh salah wau ni tu. Rangkekan dulu dengan, aduh. Aku cerita care aku, kamu naraq dengan ingesan sok kenal foto ariq laguq video lain anu barang. Ah, berarti side kenal. Angkaq side melek side kenal loh ajarin kan side rayun lah mano kan sebagai teman. Kenal lah angkaq mai foto ku. Sebagai teman. Kenal lah angkaq mai foto ku.